Sopite ho, tua ka umna hi New Bazar ahin. Jingkah a Kimi thah a che kahin. Tua hi ama alu dol a aumin. Achoi a ti chu KG a ajoh lou vangin jingkah le alu bag 10 ti ho hi a dukan a aga pedoh jin. A bag nga joh a ajoh ho apeh son ahitan. Ajeh chu tou ajou tapon, ina sei bang uvin tu chunga naovop hi nasatah in agimpin. Sun nilum lhum a tou ti ho vang ajou tapoi ahinla, a bag nga apen. Hijeh chun ken jingkah le hin kaga thah jin. Chule kaga thahna hin hiche gari sunga kei jong Pathen thu a kigotna ho kanei jin. Maban program ho a ding. Hiti chun ka umin. Nute ho hi kavet le lungset a um mama uvin. Jingkah matah a thou a, an me joh ding hol, an me joh ti ho. Jingkah pung 2 ho vel jong khun che jongle chun amun a hi bazar sunga hi mi dimset um ding ta chu. Atamjo nupi ahin. Thinglhang langa pat a thil hung kipo, hiche chu ala sona in, sona joh ding loi, ahiloule bazar neocha cha danga pohson dinga hung la loi ti chu nupi ho hi jingkal imu lou ahiuvin. Akiseimona ho kave jin ahile lungset set jong aumun. Insung neh le chah le insung khankho gelna a nute ho panlah dan hi ahangsan mama uve tin kasei nomin. Pachatna sangpen kapeuve. Ngailut umtah le ja umtah nute ho hi chate ding, insung ding khankho gelna a jingthouva hitabang chu abol u ahin kei jong kajinu hi kapahcha lheh jengin. Hiche ho lah a chun aman jong pan ala in. Abang le kagel le ipi ham, heo tunin min hitin ihung hou e, min hitin ihung pahcha e ti ho hi ahung kile phat le asei jin. Mi kibang lou ahi katin, katilkhou jin. Amahon eiho insung chanchin ahet lou ahi. Hijeh a chu asei thu ahin. Hethem man lang hile napahchat ding ahi kati jin. Kei vang kajinu hi kapahcha in, chujeh a chu kajinu pahchatna thu hi ama umlou pat a hin sei ding ti hi kalunggel ahi. Vannoi a hin sum bei in ima kibol thei pon. Sum le pai muna neilou kiti chu mi thase tia jong lah thei khat in aumin. Mi pontho chun kinepna neokhat beh anei tei ahin. Kum lhunga ding, lha lhunga ding, ni lhuma ding tia hi mi pontho chu kinem thei ahin. Hichun kajinu jong hi kapahcha in, pontho tah in na atongin. Ama jong apotthona ho Pathen in phatthei aboh e tin kamui. Hiti chun anatohna ho hin mi achohpeh ding jong atamin. Hiche jouse nei ngailut jal u ahi ti kahen. Nia hin mi kibang lou ahi jeh in, mi pontho um ahile mi thase jong um tei ding ahi. Chujeh a chu kinepna bei mi ho chun nan seiset jong hi maithei katin kasei jin. Ahiloule katilkhou kit jin, min nangailut jeh a asei chu hiding ahin, ama chun ahetthem lou hiding ahi. Koima nangailut lou koma chun thu kasei ponte kati jin. Keini nupa kikah kihouna kasei hina. Konkhat in evangelist te hiuva, alu najoh u ham, Amaho jong chun eingailut jeh a asei ahin. Ajeh chu ajo khat le tina jong hi ding ahi. Ahile apha e tia gachohpeh jong aum kit in. Amaho jong chu eingailut u ahi. Eingailu lou koima umpoi. Mi hi, bona mi hin eingailut ahi tia hi kakilah e. Hichu keima chepi, koiman eimuda ponte. Ajeh chu nalah uva hingmo pumpum le lhasam pumpum a Pathen thua um chu kei kahin. Chatmo pumpum kiti mai le, keima tah jong gari a kakaldoh thei masanga in kidoplut thua jong Pathen thua hung vaikon kahin. Pathen jal in neingailu nauvin nate ti hi katahsan in. Hia chu kajinu koma thusei ho jong hin eingailut jal a asei ahin. Eingailut lou le asei lou ding ahi. Amavang, kajinu hi thengtah seiyin, kapahcha in, alunga gel maimai hilouvin natoh a podoh jou mi khat jong ahin. Damtauving kating, tua nao hin nei kit le, cha hi nga kanei hi ding ahitan. Chapang li school hung kai ahin Lamka muna. Chule, atehpi atehpu toh umbom ahin. Akhoh cheh khat chu ajipa jong lou toh kikhen louva hinkho mang kahin. Kanu ahin diabetes ahi. Kei kahin diabetes kahi. Kapa hin ama jong ahin hoi talou ahin. Van adil jongle damlou mi khat ahi. Kanun kho jong amu chen pon. Hiti chu kahin dan u ahin. Diabetes lou kiti hi aman lhom pon. Chuchu check up che ding, lou neh ding, kichoh ding, lou hi gari sunga hung kikoi, kalupna koma hung kakoi, kitchen langa hung kakoi. Hitia chu lou ne kahin. Kanu vang khoi le kipuh tup chet in sakha va. Hitabanga hi insunga sum chena lentah te kahiu ahin. Hijeh chun kajinu hin sum le pai aholin kiseimon aumin. Sum beiyin insung jong hi anom jou jipon. Ajeh chu eihon sum beiya hi ima ibol theilou ahin. Mun khat iche ding jongle sum ahin. Mun khat a tou ding jongle sum ahin. Chuho ahijeh chun sum beiyin ima ibol thei pouve. Achule, hiche sum chu Pathen a kona hung ding ahi. Haggai bung 2 chang 8, vannoiya sana dangka jouse abona keiya ahi ati. Sana dangka jouse Pathen a chu hi ahin, ahinla Pathen in sana dangka le sum le pai apeh nom ho hi mi pontho ho hiji ahi. Mi thase ho chu sum kipe jongle ipi aman dem? Avei kan ding hinam sum chu? Ama hinkho jong chu lupna aman bep le, mo um le mo neh le mi seisetna bep ma aman ahile, ama chu hoiya sum alah ding ham? Ama lungchanga chu pontho a sum hol ding hitalouvin, ama lungsunga chu seithem a hol ding ham ahiloule, hoilam khat a chu man beiseh a mu ding ham ti agelna a chu leiset hi boi. Pontho soh kei u hitin, Bible a ana kijih kitilkhouna dinga um ho, Pathen thu a ana um ho bang hin pontho soh kei leu hen, vannoi hi boi lou ding, Kukite jong iboi lou diu ahi. Mi thase hin sum bei lam cha mu ding ana ngaito jin. Hijeh chun joh thei joh mo ana he ji tapon, sum muna ding phot ahile ana ti jin ahi. Amavang mi pontho hi Bible in aphatseh ahi. Paul in Thessalonica mite koma chu, natong lou chun, en jong neh da hen tia nakom uva kaum laiya kasei chu geldoh jing un ati. Thessalonica mite koma chu, natong lou chun en neh da hen, ati. Chule asei be kitna chun, dan dihlouva chon atina hi natong lou hi. Dan dihlouva chon kiti natong lou aseina in apangin, chule dan dihlouva chon ho chu, ahiloule kasei u ngailou ho, natong nomlou ho chu, mi thase ho chu ti ahi. Amaho chu melgil uvin, na. Ahiloule kivoppi hih un. Susal uvin e ati chu, akitilkhou theina dingin. Achu mi thase chu kivoppi lou ding ahi. Ahung pottho theina dinga chu sosal a tilkhou ding joh ahi. Hichun tunin, kitilkhou hite, ithaset lou diu ahi. Pontho tah a um diu ahi. Pathen thu hi natong ahin, Pathen thu hi umthim lou ahin. Lupna imu mu a phone veve a natong nom lou kiti chu, ama chu kitilkhouna thei jong ahipon. Ama chu Pathen Lhagao vin aumpi hinte ti ding jong katahsan pon ahi. Pathen thu kiti hi umthim lou, natong ahi. Hichun sopite, natong ute, ti hi kahin tilkhou uvin. Kei jong hi, kei le Kimi jong hi natong jing kahi lhonin. In lam kaum hon a pat in, ngakul, ahiloule kolbulei, ti ho kana bol lhonin. Hiche ka ngakul mun a pat na chu, dammo nasatah kahin to a hung kumlha a. Ka kaldoh langa kei kaldoh hung langa ka naopan hung puilha a tunia lai mun a hi um kahin. Gal kipat in jong ka jinu koma lou natong kit tate kati le, eisong hih in. Hichule kisong kei, Pathen jal a chu kibol nate kati. Thinglhang a natoh ding chu heu jou pon nate eitin. Dukan joh tou leng atin. Hia chu Pathen thilpeh khat na New Bazar a hi alu dol neocha hijongle, Leijang khopi a Nu Khaining in eina peh lhon ahin. Ama toh kihettona a konin chulai New Bazar a alu kijohna mun hi kahung chang lhonin. Kakipah in, hiche mun a hin ka jinun sum aholin, hitia hi kimangcha kahi lhonin. Ama dingin jong nomlou maithei ahin. Hijongle, pontho tah in atouvin, kei jong abang le katou jin. Thengtah a sei dingin, mi tulai a, mi thase tamtah um jongle, amaho kitilkhouna dinga ken jong pan kalah ding ahi kati a. Kei jong hi, alu johna jong hitia chu pan kahin lah ahin. Kakithona hon Pathen in phatthei eibohpeh lhonin, akhamkham in, tuni chan in khotdon kaum pon, chule neh le chah jong ngol in kaum pon. Kakipah in, neh le chah munan kanei in, lou le ai chohnan kanei in, chapangte ho akhamkham a, a school kainau, anehthei chohnau, a tuition fee ho pe jouvin kaum lhonin. Chuho hi, ipottho diu ahi ti chu deisahna kahin sei ahin. Chua hin, nute ho potthona ho jong chaten hetpeh u hitin, ijite ho potthona ho jong jipaten hetpeh u hitin, kihethemto tah in insunga cheng u hite. Minu in insunga dinga pan alah pa chu mipan tilkhou u hitin tosot ute. Minu panlahna ho jingkah le a-in mejoh ho jouse hi chate hon jong panlahpeh u hitin, akipana diu chu ipi ham ti ngaito ute. Amaho hi nasatah a eiho a dinga panla ahiuvin, chate lekha sim dinga kitilkhouna a kasei nom chu, inute ho hin jingkah imut chim lou kiti hi thisan liu ahi. Jingkah matah a kitho a sum hol kiti hi thisan kung ahi. Imut chim lou. Hitabanga ithisan kung liu a jing kitho a chate lekha simna ding kigel. Ahilou hi gari kitolpi bep ahin, nute ho kavet ji teng ahile, nute hon insunga dinga thisan kung liu a na atoh uva, sum ahol uva, chate hon lekha isim uva, insunga hi bu ineh u ahi. Mi jouse chu katipon, bazar tou nupi ho jana kapehna le a insung u katilkhoupehna nomna chu, nute ho thisan kung liu a jingkah imu chim lou a aumna ho hi chate hon panna bei in gel pou hitin, mohseh hisah pou hitin, lekha hah sim in sim utin, inuteu thisan a eihon lekha isim u hitin kisei jongle, hichu chu seival hi behseh lou ding ahi jeh in, chate ho kitilkhouvin, lekha hah sim in sim u hitin kasei nom in ahi. Tuni hin Bible in jong natong nom lou chun an neh da hen, ahilou ham le natong nom lou ho chu kivoppi hih un, mel gel uvin, akitilkhou theina ding chun atin. Chule Paul te hon kakhot tah a na katoh gim ahi atin. Koima pohgih kahi louna dinga ati kit in. Hichun kei jong Pathen jal in kajinu in sum le pai, neh le chah ahol jal in Pathen thua kaumna hi kei dingin jong anom in, thil dang ima gel louva ti chu, sum le pai lang ho chu mihem hin alunggimna chu um ji jongle atamjo a, kajinu in sum le pai aholna a, kei jong sum le pai lang lunggel neilouva, Pathen thu kabuipi a, insunga ding Umchan dan chu, thing tan ding ahilou le, aphachom ding ti ho jong kan gel a. Ahita hi, Bible ho jong kan kisim a, lungmong a hi um thei kahin. Ka natohna kiti mai le Pathen thu a ka umna, eitosot chu ka jinu ahin, ka kipapina video kan sem hin tin. Hiche hin, sopite ho, tu jingkah phat na, ama ka ngahna a, kitilkhouna ding kati a hiche lai sunga, lekha ka simna kiti mai le, ka lekha simna mun a, ka kigotna mun a hi, nangho toh phat chomcha kan man hihen lang. Hiche sunga hin, Bible kan simdoh nom in achaina ding jong hin tin, Bible hin simdoh ing kating, Bible kan sim nomna Thessalonica mite henga lekhathot nina, na, Bible a milim umlou pa phengmai 254na, na. Thessalonica mite henga lekhathot nina, bung 3 chang 6 a pat a chu kan sim ding, sao thim ding ahi e. Natoh chungchang le, ahilou le, ipi ham, Kimi kan pachatna chungchang ahin. Hiche hin kei jong ama ka kithopi jal le ama ka ngailut jal in kei jong, hiti hin ka kisugim in, jingkah ka thouvin ama ka thah jin, hitabang ahi jeh hin, tunin natohna dia bat nei ti hi, natohna dinga bat nei ahi. Hiche koi tabang in um kha vai le ti ahi na. Hiche hin, tuni hin, hiche hin simdoh ing kating, nangho jousen lunggil tah in ana ngai uvin, ti hi kan tipna nahi uve. Chule, ka jinu koma, na sei ji teng ule, ka jinu jong nom asa ji pon na. Ti chu, evangelist te hi va, thil na joh uve, ahilou le, alu ho pon na joh uve tin, an housi ji uvin na. Ei sunga hin, Bible ka sim masanga neokhat ka sei be nom chu, evangelist ho hi, akipa mong mong ahilou le, anopsat mong mong le, dou thei lou mi jong hi kitam ahin. Evangelist ahi ti ngai le chun mi koma tao le kilom ahilou le, ipi ham, agenthei a, in jong anei lou ding, gari jong anei lou ding. Evangelist ahi jeh a chu genthei tin tang a thoh ding. Hiche ama genthei thohna chu ho kitilkhou ding iti u ahin. Hiche jong chu, na gel u jong chu, dih khat in tin, dih khat hi in tin, ama vang ka sei nom chu. Pathen natong, Pathen thu a um khat kiti hi, agenthei ding mong mong a i vet beh uva. Ahilou le, Pathen natong hon jong, Pathen natong khat chu, anomsa dinga kigel, ahi ti kha jong chu hithei lou ahi na. Pathen in eipui dan dan u chu hi ahi jeh chun, hiti chun, lunggel behseh pou te, kitosot lou te, ti ahi. Hiche hin, evangelist ho jong chun, na ka toh mo hilou ahi na. Evangelist ka hi vanga chu, na ka toh mo hilou ahi. Min igoi ding pa hi pon, Pathen igoina khat chu um ahi, ti jong na sumil lou diu. Hiche chu hin tin, natohna dia bat nei ti chu hin simdoh jing ing kating. Sopite, i Pakai u Jesu Christa mina, nangho hiche thu hi ka peh nahi uve, sopi koi hile dan ngailouva, chona chule, keiho a kona na kihil nau banga chon lou chu, kivoppi hih un. Nanghon keiho umchan na tho dingu adol ahi chu nanghon na kihet nauve, ajeh chu keiho nangho lah a dan ngailouvin ka chon pouve, dan ngailouvin ka chon pouve ti hi, natong louvin ka um pouve tina lah ding ahi. Chule, aman beiyin koimacha en ka ne pouvin ahi. Ahin nangho koima chunga pohgih pohsah louna dingin, sun le janin ka tong gimun, pontho tah in na ka tongun ahi. Hichu ka hithei lou jeh u ahipoi, ka hithei lou jeh u ahipoi. Nanghon keiho umchan na thona dingu, nangho anga vettoh a tho dinga ka chuti chon u ahi. Natong nom lou chun en jong neh da hen tia na lah uva ka um laiya, nangho thu ka pehsah nahi uve, ajeh chu nangho lah a abang khat dan ngailouvin achon un, natong louvin mi toh sinmon avah len ahi ti ka jauve. Hitobang mi chu Pakai Jesu Christa mina thu ka peh a ka til nahi uve. Thipkhen chan na tong hen lang, ama en kineh hen. Sopite ho, nangho vang thil phabol chimtih nei hih un. Chule hiche ka lekhathot sunga kisun, keiho thu ngailou chu nanghon ama chu melgel un. Ama chu kivoppi, kiloipi dauvin, ajachatna dingin ahivangin, melma lungin gel hih un, sopi tin tilkhou jouvin. Pathen in athutheng isimdoh u eiho jouse a dingin avelin phatthei eiboh piu hen lang. Natong ute, Pathen hi, Pathen thu hi natong jing ahi ti chule, Kimi pachatna le ama chunga kakipana tia video chomcha kahin sem hihen lang. Seikhel kingaidam utin, ikitilkhouna uva isei khah u Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen, suntin chibai le jantin mangpha.